Novasov, prije svega, pozdrav od svih iljatelja Fight Sajta, drago nam je da reći za nas nakon dugo vremena. 1.6. imaš novi nastup FNC u Beogradu, ponovo nastupaš pod Amrek domaćim publikom. Reci mi za početak, kako se osjećaš i kolika ti je čast nastupati na ponajvećem eventu u povijesti blankosnog MMA? Definitivno slažem se, velika mi je čast, što se kaže, a specijalno mi je zato što će radim Bernakl. Nisam radio u Beograd nikad, Bernakl, ovo će biti prvi put, još u Beogradsku arenu, pred toliko hiljada ljudi će biti poseban osjećaj, ali isto kad uđem unutra to me neće zarivati. Moj posao je da ga riješim i to je to. Da evo malo poznaj publiku sa svojim protivnikom, Brazilac još jedan, možeš li nam reći nešto više o njemu? Tako je, nisam se do sad borio s Brazilcem u Bernaklu, ovo će biti prvi. Trebao sam se boriti s jednim sajborgom, ali ne evangelistom. Ovo je neki sajborg za sirotinju. On je, nažalost, otkazao, imao je neki povreda koljena, naravno nije poslao nikakve dokaz, ništa. Koga boli uvo, uletio je kao zamjena taj Ribeiro. Mislim zamjena, imao je on 2-3 sedmice, sigurno se spremi, iskusan borac, preko 30 MMA mečeva, crni pojas džiu-džice, odličan Muay Thai, koga to zanima i radimo boks golim šakama, tako da ovo će mu biti prvi put, a možda i zadnji. Ovo je drugi Bernakl meč u povijesti FNC-a, prvi je bio u Ljubljani na FNC-u 15 krajem ožujka, Uroš Ivrišić, gledao sam na segmentu, sjajan meč, definitivno meč večeri, možeš se malo osvrnuti na to, jesi pratio tako vojačno? Pratio sam, bio sam tamo, uživo sam gledao jer mi se borio drug iz kluba Janković protiv Želve. Ja sam govorio još prije, a ima sigurno godina, možda i 2, da je pitanje vremena kad će FNC dovede Bernakl, da je pitanje vremena kad će sve organizacije početi to da rade, jer to je sport koji će da uzme primat, to je moje mišljenje. Pogotovo sad kad sam vidio da je Conor kupio Bernakl FC, postao većinski vlasnik, on se zajebat neće, taj još ti pare, taj još ti šta će da bude i ja mislim da to samo ide ovako. Što se tiče tog meča, vrhunski meč, bio je meč večeri sa zaslugom, ne samo zato što je golim šakama pa je atraktivniji to sve, nego stvarno je meč bio brutalan. Mislim da je Jurišić mogao mnogo pametnije to da riješi, da je napravio sam sebi haos, i to je to. Evo, zadnji put s FNC-om nastupio prošle godine isto u Beogradu, to je taj čuveni revanš s Kroatom. Mnogi su nekako vjerovali da će biti ti pred domaćom publikom motivirani se kako je bilo, ali jedan trenutak u meču odlučio si se na nekakvu drugačiju taktiku, malo metanja Kroate, to ti nije pošlo za ruku na tvoj žalost, na kraju si izgubio, možeš se malo osvrnuti. Ništa me iskreno iznenadilo nije, njegov posao je bio da me svuče na zemlju i završi, moj posao je bio da ga ostavim gore i da ga nokautiram. Bio sam blizu, što se kaže, mi se ovdje sprdamo, imao sam ga, ali svaka čast Panču preživio je sve. On se držao taktike, ja se nisam držao taktike, uopšte moja taktika je totalno trebala drugačije da izgleda. Trebao sam se krećem i da ga probam nokautirati kroz sredinu, ja sam stalno išao na njega, upadao bukvalno u klinč, onda me nabio žicu, drži, smara, to je to, ništa iznenađujuće. Publika me i previše ponijela, trebao sam biti dosta smireniji s obzirom koliko imam iskustva i svega, ali nema šta, više sreće drugi put. Sad nas rećeš često, sigurno tu ATT-u, ste postali prijatelji. Pa ne može se da smo postali prijatelji, ali smo se upoznali i čak smo istrenirali jednom zajedno. Panč je super lik, laganica skroz. Znači postati puno dražan nego što je to... Nego što je bio definitivno, ali to ne znači da se nećemo tući treći put. Sad, Panč je izrazio želju i boks meč odarimo s velikim rukavicama, normalno, neće Bernakl da radi, nije lud. Ja sam za 2025. boks meč, što da ne. To mi je easy, velike rukavice, 10-ke, meni je to, pogotovo s nekim koji ima skill kao Panči, to je potpuno bezopasna borba. Znači, možemo očekivati još jedan spektakl u režiji Vazbovića? Apsolutno, možda i četvrti put bude grappling meč, ko zna šta mi možemo smisliti, šta Forgi može smisliti. Ako će ljudi da gledaju, ja sam za. Na dobru paru sveća? Ma normalno, nema, nikad nisam ni birao, tako da, što da ne. Evo sada se osvrnem na tvoj posljednji nastup u Bernaklu, to je bilo za najveću svjetsku federaciju Bernakl FC u Sofiji 3. mjesecu, koji je Dimčanima.
pobjedio si odluku sudaca, bazi se jednom nogu, nije došlo do prekida, ali pobjeda je naravno najbitnije, dalje si neporažen. Možeš li reći nešto više o tom meču? Tako je, što kažu, pobjedi se u zube ne gleda, ali iskreno ja mislim da mi je to bio najlošiji bar neko meč koji sam dosta radio. Imao sam onaj knockdown u drugu rundu i onda sam se posle toga previše opustio, znao sam da vodim na scorecards. Trebao sam stisnuti da to završim, ali onaj se borio namazano, nije ulazio u neke razmjene, dosta se kreće, dosta je eskivirao, pa onda eksplodira. Kako se zove, mislim da mi je tu najviše problem bio što sam skinuo mnogo kila, na kraju sam i pao vago, mislim 500-600 grama. Baš sam se izmaltretirao, nešto bespotrebno, sve neke glupe greške koje sam i ranije pravio. Mislim da je to moglo mnogo bolje, ali pobjeda je pobjeda, što kažu, jedan stil, 4-0. Da planiraš opet u BKFC-u se boriti neka veća imena? Ja sam potpisao bio ugovor na jedan meč, to sam odradio, ali oni su mene već zvali bili za jul mjesec da se borim u Britaniji, u London. Imao sam čak i protivnika i sve, ali ne mogu to, nisam to mogao prihvatiti jer radim FNC sad u subotu bukvalno i znam da ću izaći. Vidi, ja mogu izaći bez ogrebotine, a mogu izaći izmasakriran i ja i on i najviše šaki. Tako da jul mjesec opet da radim bare knuckle nema smisla. A iskreno nije mi potrebno. Love imam, voli me baš, možda se ođe psovat, voli me baš kurac. Smiješ reći da god hoćeš. A vi bipujte. Pa ništa. U ovom trenutku se snime reality show, oni koji ne znaju sa Filipom Pageom i ostalim borcima, koji nećemo sad otkrivati, to će se znati nešto više. Možeš otkriti neki detalj koji bi mogu malo da javnosti daš neke kriterije? Ne bi smio ništa otkrivati, ali ti Srbija protiv tima Hrvatske, ja protiv Pejića, Vila, sve mjesto. Sve mjesto da je bilo svega, meni je bilo top, ja bi mogao još 20 dana, lagano. To izlazi u 7. mjesecu, jul na RTL će se prenositi i to je uvod za finale koje nas čeka u Pulu, 7.9. Finale, znači neko iz tima Srbije protiv tima Hrvatske i treneri ja i Page, nažalost MMA i radimo, to je to. Više bi volio da je bare knuckle iz Page-a? Definitivno, da je ne s Page, s bilo kim bi volio više bare knuckle, ali Page naravno ne želi da čuje za to. A i nema smisla ako je MMA, reality bude onda MMA. A što se mene tiče MMA, ja MMA više ne treniram, ne pamtim kad sam sparingom u MMA, radim boks, kickboks. Rvam dosta zbog kardija, ali to ti je to. Znači, taj meč je isto biti zanimljiv, sigurno Page koji se isto voli potuć, ti se voliš potuć, možemo očekivati pravi razmijeniti. Definitivno, Page samo ima problem, nije ga bilo preko godinu dana, imao je teške nokaute, sad se vraća. Ovo kad smo sviđali prvi dan, malo sam se šokirao, razlika između nas je preko 10 kila, on je baš pao s kilima. Planirao je da se vrati u 6-6, ali naravno ja 6-6 ne radim zadnjih 10 godina. Dosta sam teži i veći, a novi moj savjet da nabija kila do septembra, par 5 da nabije, već će mu trebati, boga mi. Jer kad se sudarimo, bit će kao kad se sudare Fića i Kamion. Bit će to sigurno zanimljivo. Bilo je dosta prosjeke prije ulazi meca, a sad ste dosta vremena zajedno. Šta misliš o njemu kažu? Pa drugačije je to odmah kad nekog upoznaš, znaš, nije to baš jebi ga Instagram i to i znaš, i hajpuje se sve i imaš mišljenje o nekome totalno drugačije kad ga mislim, mogu sam ga ja upoznat pa pomisli da je još veće smeće. A opet sam upoznao potpuno lagan lik, porodičan čovjek, ženu, djecu. I mi smo ovdje došli sa ciljem da ove momke spremimo i da se oni bore između sebe, sad tu nekoga napada, to se ne bi moglo na kraju ni snimiti, onda to bi onda palo sve u vodu, a izuzetno sam dobro plaćen od strane FNC-a da ne smijem to da radim. Pićemo se, bijemo kad bude vrijeme, to je 7.9. Pa normalno, tuča mi ne fali, ako išta tuča mi ne fali. Ajde, sada se malo osvrtamo na glavni meč večeri koji svi najviše iščekujemo, to je meč Darka Stošića, Mirjana Fabijana. Znači, mislim da stvarno nije potrebno govoriti kolika i kaj to. Koji je tvoj predviđen i kako će to izgledati? Definitivno meč, čim završi moj, definitivno će još jedna mi to da gledam. To je prvo imamo Negucića za pojas, onda Stošić i Fabijan.
hype je s razlogom, Rocky što god je do sad rekao ispunio je, sad da li je previše zagriz, hoće li moći sažvakati ovo što je tražio, vidjet ćemo. Sad ćemo da vidimo to veče. Moja neka prognoza je Stošić, ne bi volio povrijedi Rokija, volim Rokija, ali mislim da je Stošić sila je ipak, to je sila. To je razlika u kilaži i kategoriji. S razlogom postoje kategorije. Kod da se ja i Pejić sad bijemo, ja sam imao 87, on ima 74. To nema smisla. To kad se sudari, to smisla nema. Jel' tako? Ali, uvijek ima šansa, ja ne otpisujem ni Rokija ni nikog, jedna greška, povreda se desi, problem za Stošića. Ali moje predviđanje, prva ronda će Stole to da riješi, mislim da je najopasniji u prvu rondu, gledao si kako onaj teškaša krivi kad ih udari, ne vidim drugačiji ishod. I moram spomenuti, naravno, meč Hrvata i Đakića, Đakić se vraća nakon mnogo godina Hrvata, tvoj prijatelj. Bio mi se dva druga. Što možeš reći o tome, kako to previđu, kakav je Đakić, kakva je forma, ti nešto znaš sigurno bolje. Tako je, Đakić je sprema kod nas u Fight Company, posle 5 godina se vraća borbama i da kažemo na vrijeme je krenuo sprema preko 6 mjeseci u salu i konstantan je, to mi se sviđa. Vidi se da je fizički izuzetno spreman, sad kako je u glavi spreman, to ćemo da imamo, glava je najbitnija. Ja sam znao ući polu spreman fizički, ali u glavu odličan i odradim vrhunski meč. Znao sam da je spreman ko puška, krene meč, baci sve u kantu za smeće. Tako da nikad ne znaš, moramo biti realni, Kroata je veliki favorit zbog kontinuiteta. On je tu stalno on ima meč prije 2-3 mjeseca, stalno radi, stalno se bori, ima iskustvo. I nezgodan je, Pančić će da radi isto koji uvijek, skraćivanje distance, klinč, žica, ruši, tuci, davi. Tako da vidim taj meč, ako se oduži Pančića prednost, ako bude kratko, mislim da Đakić može nokautirati. Da ga iznenadi slučaj. Ne, pa evo, prešite na taj nakon, kolika je razlika. Već toga je krveš rukavica, ovo djelo je dosta bude. Jes, ali meni je MMA mnogo opasnije, iskreno. Mislim, pričate neko koji je sve probao, jel? Meni je MMA mnogo opasnije. Najviše mi, zašto mi se sviđa Bare Knuckle, što vas da ima šansu, znači da mi dođe, ne znam sad, neki vrhunski bokser, ja vas da imam šansu. Znači jedno da ga nađem koji treba, slomio mu zube, zatvorim oko, on je u problemu. Jer su u pitanju gole pesnice. Probao sam i navukao se. Probao sam 2020. taj Genesis sam prvi odradio, pobjedio onog Poljaka i rekao ovo mi leži, ovo je za mene. A ćemo da imamo dok li ću ja gulim, jer ne možeš ođe ima baš mnogo mečeva, to je moje mišljenje. Jer ja i kad pobjedim, evo dosta sam sve pobjedio, nagrade i šake, lice i to, tako da. To je s licem i za sad nisu me pripkali, znači. Imam dobar heal move, dobro perujem i to, ali vidjet ćemo što kaže majka. Kad te bude neđe našao neko, promijenit ćeš di mišljenje. Kako će osjećaj kad te neko nokautira? To mora, kad gledam, mislim, jelo je bolno, ali evo, kako je to se ispusti. Pa ne znam da su me gasili sad da me ne mogu i to, ali ima vremena što se kaže, ali šta, pa to ne bi Pejića da pitam, mislim, on ima iskustva u to, jebi ga. Ali sigurno, znam kad me baci u knockdown u to. Ne boli to ništa, to samo se svjetla kao da ugasiš switch a posle boli glava, posle. Pogotovo ako tek uzme, recimo MMA, uzme neko i bijete na ground and pound 3 runde. To je masakriranje, to se ne može porediti sa Bare Knuckle. Ovo dijelo je krvnički, ali je mnogo manji potres, su gole peste. Ti kad rukavicu staviš, recimo MMA četvorke, imaš ispod bandaža, to je cigla, kao te neko ciglama udara. Svaki event su nove rukavice, znači svježe, razumiješ, to je tvrdo ko kamen. Hoću samo pasne posjekotine i prelome, ali potres mislim da je mnogo manji. A kako se uopće počeo baviti? Idem se šorat za život. To, znaš ako mi je rekla majka, mislila sam da je MMA najgori dok nisam vidjela Bare Knuckle. Jesi mi pitao generalno kako si počeo baviti? Kako počeš idem se tući na život. Ma nema šta, ja sam bio vas problematičan kad sam bio mali i meni je sport spasio život. Ja da nisam ušao u sport, ne bi ja i ti ođeš jedali, to ti je sigurno. Pogotovo kako mi je društvo i odakle dolazim, potpuno normalna stvar, tako je meni je sport, da se vrati 100 puta isto bi ja rađu. Navikao sam se, imam toliko meča, toliko iskustva, ne kažem da mi je lako svaki put kad se borim s
možda mi je čak sve teže i teže, ali sam se navikao. Smatram da sam na ovaj svijet zato doveden, da se bijem, da zabavljam ljudi, tako da ja uživam. Znaš što sam ti htio biti, osim što se biješ ovoga i zabavljaš ljude? Moraš. Super si neko ko se snašao pred kamerama, pred svim, ako si jedan od predvodnika te popularizacije borilačkih sporta uopće na Balkanu. Evo kako si tu plivaš korimo. Sve je ono spontano, ništa nisam planirao. Ti kad pogledaš moj prvi intervju iz 2009. 10. potpuno isti lik. Možda malo agresivniji i malo bezobrazniji jer sam bio mlađi, sad sam ja lagan skroz. Nešto što moraš imati ako misliš se boriš ozbiljno level, ako misliš da radiš ozbiljne pare, to pričam i s momcima. Ne možeš, kad te pitaju da, ne, hoću, spreman sam za meč, nadam se sve najbolje. To nikog ne zanima, to smara. Ljudi će gledaju neku vrstu haosa. Da, to je karakteristično za borilačke sportove i taj trash talk. Ali to moraš imati. Ne možeš ti sad, sad ću ja trash talkujem, a to je, smiješat ćeš izgledati. Moraš imati taj fazon. I ja pokušavam da budem, recimo kao što i Miran Fabijan radi, da te provocira, ali da je to sve u nekim granicama, znaš, da ne vrijeđa sad ljudima, porodice, neću to da radim. Nema para za koji ću ja to radim. Sve ako neko to krene sa mnom, onda će imamo ozbiljan problem. Koliko si sad, recimo, povišala, kad smo kod para, to što neko je znano da u ovim balkanskim okvirima, ovo kad ste popularizirali, ipak se diglo kroz zadnjih 10 godina cijela ta. Mnogo. U mom slučaju mnogo. Ne samo, ja od mečeva ne živim, ja živim od sponzora od kojima imam mjesečne prihode. Ja iskreno ne moram da radim ovo, ja ne moram da se bijem. Ja to radim čisto jer volim. Ja da se bijem ne moram, ja ću ti naći sad, posle svih ovih godina svega ću naći 10 puta veću zaradu i neke druge načine. Snimam filmove, reklame, kažem ti sponzori, dealovi, preko Instagrama, sve. Znači ovo je samo da je Ovo, dok me gledaš, znači, znaš da volim, kad ja batalim, to je to. Neću bataliti jer me neko prebio jer ne mogu da izdržim pricak. Batalit ćeš me više nije volje. A i treba se čuva glavu, imam djecu, imam 80 mečeva blizu, treba se paziti. Jel bi djeci preporučio? Šta bi da se djeca idu tući, ja bih rekao nećeš nikad. Znaš kako, ne mogu im ja zabraniti, ja ih moram podržati u svemu, ali ako mogu da biram, sada me pitaš, ne bi volio mi se mali profesionalno bavi borilačkim sportom, to nije dobro nikako. A da će znati da se bije i to morat će, može da bude žrtva. Znači ako bude haos, bude onaj koji napada, bolje i to. Ali imam svoj klub Fight Company u Beogradu, normalno će trenirati. I oni će, kćerka mi već trenira na judo, ima 6 godina, već godinu i po dana je već na judo. Moraju znati, to je, onda si ako ne znaš da se boriš, onda si u lancu ishrane, si na dnu i onda je problem. I dobiješ dosta sa samim sportom? Ako ne. Evo recimo njoj je trener iz policije, znaš kakva je to disciplina, nema malo dijete kad naučiš takve stvari, to je vrh, to je meni top. Meni je žao što ja ako mali nisam dobro, ja sam išao na karate i na fudbal. Volio bi da je judo bio, mislim da bi mi to lepo, baš. To si rekao da si u nogometu bio, Znaš više. Dobio stalno kartone, suspenzije, zbog toga sam i batalio fudbal. Sam me bili suspendovali na godinu dana, jedna sam saznao slučajno za MMA, to je tad bio Ultimate Fight. Probao i rekao, to je to. Ali svemu dođe kraj, bilo ružno ili lijepo, svemu dođe kraj, ja smatram da je moj MMA odavno došao kraj, uopšte me ne radi više, ne zanima me uopšte.